Вай вовшахкхетар бахьана хӀун ду аьлча, в целях реализации единой концепции духовно-нравственного воспитания ю, программа действий с 2013 года, утверждённая главой республики ю. Раз в год мы встречаемся с детьми, и раз в год мы встречаемся с родителями. С родителями для того, чтобы закрепить эту программу. Тахана хӀора санна долу цхьаьнакхетарш денна кӀошташкахь, массо а ярташкахь, ишколашкахь деш ду. Вай и вай кегийрхой тӀекхуьуш долу чкъор дика хилийта, уьш цхьана хоршахь кхиийта, церан кхио, кхетор болх чӀагӀбан, тӀаккха уьш гӀиллакхехь, Ӏадатехь, тӀаккха оьздангаллехь, Ӏилманца уьш хилийта вай къахьоьгуш ду. Амма бакъду, и доьзалхо вай дукхах йолчу хенахь ша хуьлуш ву иза, шен телефон санний, я компьютер санний, я интернет чохь. Ткъа цу чохь дуьненан юкъараллин цхьа кӀоршаме организацеш вай доьзалхой вай лаам тӀехь ца хилийта, уьш царах вай накъостий ца хилийта, вайн пачхьалкхан юкъараллина уьш декъашхой дика накъостий ца хилийта, онда болх бу беш. Цара беш болу зуламе балхана вай беш болу болх жимма кӀезиго бу. Жимма баккхийчарна а дайна берза юрт тухуш бу вай болх. Цундела вай жимма сема а хилийта, вай сама а довлийта, тӀаккха Ӏедал тӀегӀан тӀехь, тӀаккха дешаран кхерчийн куьйгаллехь йолу департамент тӀехь, на уровне департамента, мэрии, совет депутатов, тӀаккха хьуьлла по делам несовершеннолетних, шай-шай направленица оцу кегийрхошца беш болу болх. ТӀаккха шуьга цу тӀехь тхайн накъосталла дар деха а доьхуш, кхайкхам а беш, иштта беш бу хӀара болх. Бакъдолуш, вай доьзал уьш вон бу аьлла а дац. ТӀаккха уьш доьшуш а бу, уьш гӀиллакхехь а бу, шайн дас-нанас шайга хьаделларг дукха хӀорачун доьзалхочуьнгахь. Вай нагахь санна и дӀадала мало йина, я само ца йина бисахь, уьш уггар хьалха вайна ваьшна юьхькӀам ца хуьлу царах, тӀаккха юьртан ца хуьлу, тӀаккха кӀоштан, махкан, пачхьалкхан дӀадоьду кхин.